Eða Þóri, tækja maka sigur gegn Ísland, ertu sáttu það? Já, ég ágætlega sáttu við það. Íslensku stelpunar að berjast vel og spila agað og við erum að, þær eru drullu þungar mann, það eins og sé lím undir, klístur undir skónu hjá mörgum aðeim. En það ósku veðlegt, við erum bara að æfa þungt og það búið að aðaláherslan hefur verið á þrek og hópefli og varnarleik. Hann þokkalegur í seinni hálfleik, við erum að vinna með ný prinsipp og það eru svona nokkrar að skila góðu og svo sóknarleikurinn svona upp og niður eins og gengur og gerist þegar við erum verið að rúlla mikið og kannski ekki verið búið að leggja á neina stórar áherslur í því. Var eitthvað sem það komur óvart í spili á íslensku stúlkum í dag? Nei, ekkert sérstakt. Þær eru að spila sitt spil og eru agaðar í því og eru að berjast vel. Og við erum kannski ekki að berjast fyrir í seinni hálfleik eitthvað að viti. Og við erum hérna með fullt á ungu stelpum og Noregur er svona vinnulið og vinnur enga leiki á að vera að spila eitthvað fínspil. Leikur aftur á þriðjudaginn, hvernig leggst það ykkur? Jú, það flott, gott að hafa þessa leiki til að svona vinna með þessar áherslu sem við erum að gera og gefa þessum ungu stelpum, það eru margar hérna með að fáa landsleiki, gefa þeim reynslu og alþjóðlega reynslu. Nú hefur við verið á landinu svona í æfingabúðum, getur þú svona farið aðeins yfir það og sagt okkur hvað eru búin að vera að gera? Þetta er búin að vera bara mjög gott, þetta er alveg, við erum búin að brjóta gjörsamlega upp hefðina, alltaf verið í hita og sól og núna förum við til Íslands og fáum þetta bara veðri, bara beint í andlitið og í æð og það er alveg frábært. Og svo er búið að æfa vel, það er búið að æfa þungt og það er verið að byggja grunn fyrir bæði HM og það sem kemur setna. Og Laugavatn í 5 daga frábært, rosalega vel haldið utanum það og góð viðkoma hjá laugvetningum og síðan er núna hér og leikirnir og það er flott og svo toppar þetta að fara á Selfoss og spila heimavelli og svo förum við á fjöll og það verður ennþá meira sem að gefur svona gildi og svo slúttum við þetta hérna í Reykjavík næstu helgi, æfum við Valsheimilin og svona fáum Reykjavík svolítið æð. Þannig að maður verið að segja það, þú setja slá tvær flugur inn í höggi, með liðið hérna heima og svo er þetta heimsækja landið líka. Já, það er mjög gott. Þetta er búið að vera svona í plönunum sem ég tók við í 2009 og það passaði alveg perfekt núna. Takk fyrir þú, Þórir. Takk.